Assalamualaikum, Pisang. Waalaikumsalam, Pisang. Pangapora, pangapora, Pisang. Mator èngghi, mator èngghi, Pisang. Niyat tojjhuwân bhâdhân kaulâ sasarengngan ka'ènto, ka'dinto ponapa, Pisang? Ah, ta' onèng èngghi. Karana termasuk è ka'dinto karaton rajâ, termasuk dhân kaulâ maddhek karaton. Mon ta' onèng panjhennengngan, ma' alongghu ka'ènto, San. Iyâ. Mon posang jhâ' dâ' ènto, Nabi, San. Mon posang dhika jhâ' dâ' ènto. Oh, nèngghu buku kèyan, nèngghu cateddhân, sènga' kalèro ka buku harian. Èngghi, Pisang. Maksod tojjhuwân dhân kaulâ mènangka bâkkèl dhâri bhisan lakè', Pisang. Sabhâligghâèpon, Pisang, bhâdhân kaulâ mènangka rèng seppoèpon mantan binè' sa'at mangkèn pon ngantos dhâri bhisan lakè', ampon molaè ghellâ' cempet arè ka'ènto, San. Bo, mangkèn panjhennengngan bâkkèl dhâri bhisan lakè'? Èngghi, Pisang. Pasèra bhisan lakè'na? Bos, sapa? Bo, kaulâ bâkkèl bhisan. Èngghi. Bhisan lakè'na, ghânèka sè kalambhi celleng. Bo, bârâmma nèka? Maaf, San. Èngghi. È ka'dinto bhâdhân kaulâ izin lengkap tello arè tello malem, San. Manabi panjhennengngan ta' onèng ngangghuy otabâ ngaghem pangoladhân, San. Tèngal sè kalabân samporna pasèra kaulâ, bhidhâ bân lambâ' mangkèn laèn dhâri sè lambâ', Pisang. Bo, Edi rèng towana sapa? Bo, ata'. Rèng towana ghânèka, San. Ghânèka pangantan lakè' binè'? Lakè'. Sèra ghânèka? Edi. Bo, Edi. Edi. Bo, dimma eppa'na Edi rèya? Bo, jhâ' kaulâ dhâri laonna nèka. Oh, èngghi, San. Sanyatana bânnè ana' kaulâ ghânèka mertè molaè ghi' kènè'. Nyoprè pamertèyan bhâdhân kaulâ, San. Sanaosa bânnè ana' bhâdhân kaulâ dhibi', nyoprè enga' sabâb bhâdhân kaulâ mertè sara molaè ghi' kènè', San. Karana bhisan bhâdhân kaulâ kabilâng orèng ta' andi'. Sanaosa bhisan dhân kaulâ mangkat parcoma alembâi dhâri jhâlâu nojjhuni dâ' tempat ka'dinto. Mon ta' alembâi robot. Ta' langkong bhisan. Kaulâ nyo'on sapora. Ammè' bâdâ kaulâ kasala'an. Mangkèn Janaka pon kalowara ghânèka. Ammè' bâdâ kaulâ kasala'an bhisan, ta' langkong kaulâ nyo'on sapora. Mangkèn ta' èkacator. Èna, nalèka. Saka'dinto bhisan. Pangantanna Arjuna naè' katès. Sakalangkong bhisan. Sè ka'dimma panjhennengngan aghândhu' ma'na tor artè. Abu-dhâbu terros otabâ langsung ta' èkarassa bhisan. Panjhennengngan pas nyandhâk è ka'dinto aropa'aghi salèrèpon gendhing akadhi kothot konyong, San. Ah, kathot koco. Kathot koco, kathot konyong. Sakalangkong bhisan kaulâ sanget bhungana. Semar Bagong pon kalowara, rèya bhisanna Bagong rèya nyawana. Ponapa kèngèng Edi malebbet tor maso' bhisan? Ampon, ngèrèng ka Edi. Bilâ malebbet maso'. Anu, Ji. Ngèrèng pangantanan karana karya putri sè nyambut bhisan. Ta' langkong dâ' ka ana' pangantan binè'. Èngghi ka'dinto parlo èkaonèngè ana' pangantan. Gong, pangantanna mbâ' kanto, sapa è tengnga? È tengnga kan, yâ? Sampèyan è tèmor. Ta' langkong bhisan lakè' ka ajunan. Bhisan binè' ka ajunan. Ka'dinto temmo bhisan. Yit. Ha! Hi. Pamor acampor comandhi'. Hit. He. Ano padâ ta' bârâssa bhisan rèya. Ètona lombu ka emma. Top. Ta' langkong pangantan. Wo. Parlo èkaonèngè. Pajhâlânna nyerrang ala'. Palèmbâyya meltas manjhilân. Sembhâ songkem, jendhur. Serrop. Ta' langkong dâri ana' pangantan binè', salam sembhâ songkem. Malar moghâ dhâddhiyâ kaluwarga sè sakinah. Èparèngana abâdâ jhudhu pastè molaè dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Anèka rèng tempat korang èdinè, dhâddhi bhisan toju' èpaddhu. Karana ka'dinto pangantan ampon bâdâ neng è korsè. Biyasana kan korsè pelaminan. Mon mangkèn bânnè korsè sabâdâna. Nah, dhâddhi ta' nyèwa. Dhâddhi ta' langkong. Bâh. Molè pangantanna napa? Masya Allah. Calaka' bâgiân tandhu jârèya. Ta' langkong sareng rombongan terbing. Iyâ, torè palèman. Yâ, dhâddhi ta' langkong. Èngghi ka'dinto pangantan ampon ajhejjher ta' èngghi sè bâdâ neng è korsè nèka. Ka'dinto langsung ongghâ dâ' ka panggung. Èngghi ka'dinto tayub. Èngghi ka'dinto ghâdhuwânèpon Bapa' Darno antos ghâllu. Yâ, gâ' ru kabhuru. Yâ. Ano, teppa' ka pangantan ghârendhâs, yâ. Dhâddhi ta' langkong, mungkin Bapak Haji Muhammad Harun Keron ka'dinto bhâdhi nèmang pottraèpon, èngghi ka'dinto sè kasambhât Edi. Edi sapa rè asllina? Edi sapa pangantan? Kuncoro. Edi Kuncoro. Dhâddhi ta' langkong, sopajâ ongghâ dâ' ka attas panggung, èngghi ka'dinto asil buah Bapa' Darno. Yo', pangantan, bhâdhi ongghâ. Adâ' Lè' Suhadiya ambâ', Su. Hah? Madhâ. pon tadâ' kowadhina biyasana bân tarias pengantin. Pangantan pon ajhâr jhejjhâ. Oh, pangantan lakè'na enga' raksasa. Arèya pangèyassa sapa, Ka'? Ta' kabuwâ' jhâ' sebbhu'na rèya. Nocot panitè'na, yâ. Jhâ' syuting dâri budi, Lè'. Mon è-syuting dâri budi, ta' mendheng rapè'na pangantan, yâ. Dhâddhi ta' langkong, karana ka'dinto pangantan ampon bâdâ neng è attas panggung, ka'dinto pamasrahan èngghi ka'dinto dâri bisan, langsung èngghi ka'dinto acara tèmang pengantin. Ta' langkong bisan. Kaulâ. Èngghi. Sampèyan nyèrep. Nyèrep napa? Nyèrep bâgiyân pamasrahan ka'dinto. Oh, èngghi. Sèra? Èngghi. Salèrana Muhammad Hasan sè dâri Kalianget. Muhammad Hasan. Èngghi. Ghânèka. Èngghi. Sè ka'emma Muhammad Hasan? Bâ, ka'dinto. Ta' langkong Muhammad Hasan. Anèka sè lao'an? Anèka Mardian. Bungè bâdu'ân. Duduwâ, èngghi. Tarapas kabessè nèka marèna. Alhamdulillah, èngghi. Bâ, kaulâ ka'emma nè? Ka'emma, yâ. Apa lo bân bisanna? Èngghi. Anèka. Dhâddhi ta' langkong. Anèka Dek Muhammad Hasan. Anèka. Mardiana kana noro' pangantanna ghâjâ. Yâ, ngoso'-ngoso' pangantanna. Belis. Belis. Ta' langkong dâ' Pak Haji Harun. Pangantanna urusi, masya Allah. Dina tamoyya ghâllu. Cè', empèyan molaè ngangghuy kokona mano', ka? Yuk. Hah? Neng dissa' neng syuting. Jhâ' anu abisan neng dinto, ting, ma' bhendheng arèya, kok. Kasa. Aduh. Ampèn kanja. Buh, ma' ta' tao kakennengngan bisan ka'an rajâna. Iyâ. Tapè tao sè amantowa kakennengngan bisan ta' tao. Sih. Dhi ta' langkong. Nyonèdhi, bisan binè'. Èngghi. Sabellunna kaulâ ngèjhung otabâ aparèng-parèngngèdhân dâ' ana' kaulâ Edi, nyonèdhi dâ' Bapa' Haji Suharun Kerong mènangka bisan binè'. Ana' bulâ Edi. Kaènto, Pak Hasan. Satèya, Cong. Bâ'na la andi' binè. Èngghi, Pak. Sènga'na, yâ. Parèbhâsanna para seppona. Bâ'na pabângal ka mattowana, boh, patako' ka sè binè'. Boh, mon bângal ka mattowana, tong-pentongaghi mattowana, jârèya. Ma' bâbâlâ'ân ta' bhendher Muhammad Hasan, yâ, kana'. Pabângal ka mattowana, patako' ka sè binè'. Maksodda, Pak Hasan? Sè maksodna, patako' bâ'na ka sè binè', ompama bâ'na alako ollè 10.000, apa polè 50.000, patako' ka sè binè', pas bâgi kabbhi. Jârèya nyamana tako' ka sè binè'. Èngghi, Pak Hasan. Bângal na' ka mattowa. Amper, San. Artèna, mon eppa'na alalakon, arapa pas ghântè. Oh, èngghi, èngghi, Pak Hasan. Èngghi, mon alalakon sè sèyang, eppa' langsung ghântè. Mon alalakon sè malem, Pak Hasan. Ghântè. Ghântèna. Dhâggi'ân pangèrèng pangantan, bâdâ pangèrèng pangantan budhu, rè. Mon alako sè malem pas èghântè. Adhu. Adhu. Kèra-kèra ta' langkong manabi lako sèyang na' poto aghântè ka rèng towa, Lè' Hasan. Alai. Eppa' empo alako sè malem, Pak Hasan. Oh iyâ, pabângal, pabângal, jhâ' ko'-tako' ka mattowa. Mon pettengngan, Lè' Hasan. Mon èbhârât bâ'na èngka tasè'. Dhâddhi sakalangkong bhâbhulângan Lè' Asan malar moghâ dhâddhiyâ jimat tor dhâddhiyâ conto. Ana' Edi malar moghâ ta' bângalla ka rèng seppo, sè èmaksod patako' ka sè binè' mon ollè bâlânjhâ, cè' cocogghâ mon bhâbhulângan Lè' Asan. Èpakon bâgi sadhâjâ ka binè' otabâ ka ana' kaulâ. Sè maksod, Na', mara rèya, pabângal ka mattowa, ya. Patako' ka sè binè'. Ompama bâ'na alako, Na', ollè 10.100, arèya bâgi kabbhi. Nah, carana, Na', bâ'na mon sè èkoca' bângal ka mattowa. Ompama, Na', eppa' alalakon, abângal kèya ghântè. Iyâ, mon eppa' alalakon moso ebhu'na, ca'na bâ'na. Ghântè, Na'. Ghântè. Empon, nyo'on sapora sè bânnya' bhudhâ Lè' Asan, sakalangkong attas bhâbhulângan kèng ma' bâdâ dhi-budhina, Lè' Asan. Iyâ, Na'. Sè maksod mara jârèya, ya. Èngghi, Pak Hasan. Ana' bulâ Edi ghânteng. Sènga', Na', bâ'na satèya la andi' binè, Na'. Pabidhâ bâ'na bân ghi' bhujâng, yâ, Na', iyâ. Ka sè binè' bâ'na kodhu tako', Na', ka mattowa kodhu bângal, kodhu bângal, ana' bulâ. Pabângal bâ'na, Na', ka mattowa, patako' ka sè binè', Na'. Jârèya artè, jârèya artè. Pangala' bâ'na dâ' Pa' Hermanna, yâ, Na', yâ, ana' sèngko' Edi. Ta' langkong dâri keluarga besar dâri Pangantan. Ana' rassa Pangantan. Kènang gâghi lodrok ketoprak rukun karyana. Duna jârèya bâ'na. Mantèn pon ètemang tèngkat pasta. Tepa'. Na', ngartè, Bu, carana. Dhâddhi sènga' carana orèng alakè binè, arèya patako' ka sè binè, pabângal ka mattowa. Bâ, artèna, Pak Hasan? Iyâ, engko' maènga'a. Patako' ka sè binè, pabângal ka mattowana. Èngghi. Artèna tako' ka sè binè, ompama bâ'na alako ollè 10.000, 25.000. Arapa tako' ka sè binè, pas bâgi. Arowa nyamana tako' ka sè binè. Pabângal, Na', ka mattowa. Bânnè mattowana èpokol pas anu, enjâ'. Artèna pabângal ka mattowana. Ompama eppa' mattowa moso emma', eppa' alalakon, ala dhuli candhok ghântè. Teppa', teppa' bâbâlân teppa'. Èngghi, ngartè kaulâ, Pak Hasan. Nah. Iyâ, sènga', yâ. Èngghi, ngartè. Dhâddhi, mon eppa' alalakon, ghântè. Tapè mon eppa' moso emma' alalakon, jhâ' ghântè, Na', mata ètapor. Oh, jhâ' ghântè, jhâ' ghântè. Jhâ' ghântè, yâ. Èdingngaghi, yâ. Bân ngastètè bâ'na satèya la andi' binè, andi' binè kodhu jujur, yâ, Na', yâ. Bâ'na la arassana apangantan ènangghâ'aghi rukun karya, rukun karya ana' Kalangkong. Sennengnga bulâ tadâ' padâ. Edi. Kasè, patako' ka sè binè'. Pabângal bâ'na ka sè lakè'na. Dhu, pabângal ka mattowa. Ka keluarga besar sè dâri Sepudi, Mas Darso, minangka ka'dinto pendukung berat dâri rukun keluarga. Jadi, artèna, na', patako' ka sè binè', pabângal ka mattowana. Mon bâ'na sè artèna tako' ka sè binè', ollè alako lè bârâmpa, patako' ka sè binè' ollè 50.000, 10.000, pajujur bâgi, ya. Patako' ka mattowa, mon mattowa alalakon, pabângal pas ghântè. Nèka, sabi. Anèka majhidhi'na sè dâri Situbondo. Nèka èdhibân dhâddhi Hartati, pottrana Pa' Aji Harun, sanontong ma'apone tèmang asar. Ghânèka majhidhi'na sè dâri Situbondo. La bâlâna soro ngèrèng. Anake patoro' oca'na ollè sempurna. Patoro' oca'na. Mas Saiful, grup Mas Saiful. Ka'dinto Bapak Suto, Majagi, Siti Bapak. Tarokona sè lakè binè, ollè samporna saomor lagi nangki saomor. Mas Saiful, sadhâjâ keluarga. Arassa pon apangantan dhâddhi Hartati. Sanonto eppa' emma' ma' empon bhunga. Niyaddhâ pon padâ tèkana. Sotingnga mè' Arta Multimedia. Ghâdhuwânna nèko Ka' Yanto ana' bulâ. Ketika majhidhi'na Mas Durrahman sè dhâri Kalimantan. Eppa' emma' nadhika tantona ontongna. Andi' parlo bânnya' tamoyya dhâddhi Hartati. Tarokon kalabân lakèna. Jhâ' coba cuan aèng tasè' dina, aèng tasè' rajo. Jhâ' coba cuan dhika orèng lalakè' dhâddhi orèng lalakè' rajo bolo. Ketua panitia, Pak Tohari. Nèko sè dhâri Tanjung, majhidhi'na Pangantan Sumaryono, asareng Supa. Nerrossaghiyâ sè pa'asan, patako' ka sè binè', pabângal ka rèng towa. Pajhât bhendher, Edi, bhâbhulânganna pa'asanna. Patako' ka sè binè', pabângal ka rèng towa. Ana' bulâ. Bilâ tèkana bângal ka rèng towa, ca'na pa'asana, mon rèng towana alalakon maddhâ' dhika dhuli aghântè, dhuli aghântè ana' bulè. Keluarga Situbondo. Keluarga besar Situbondo. Kalangkong Bapak Haji Airi. Sanonto dhika pon apangantan, sanonto bânnya' sè nyaksènè, na'. Bâdâ Pa' Kalèbun Jaelani, Pa' Kalèbun Jaelani, Pa' Suhawan, Pa' Kalèbun Mas Eva, Ruben Sunardi, Kak Padli dari Tanjung. Kong-langkong Pa' Sutona, Pa' Haji. Syuting Rassa senneng tadâ' padâ. Napa dhâddhina bâsaghi, dhika ajhâr-jhâjhâr, wa' bâdâ pa'asan Mardiana Suhadi. Mon aghântè ta' kèra cangkolèng, sabâb dhika aghântè lako, arassa dhika apangantan èdhi'. Niyaddhâ tekka malem sanonto dhika. Ngèjhungnga sakalèyan aghi', anèka kaghâbây pon-dibudina, dhâr pagghuna dhika èkaandhi' ghi'-naghi'. Sè sapola ngèrèng torè pojhina Pa' Haji Harun. Ngabâs pangantan, kaulâ cè' sennengnga asareng. Sè nyombhâng nèko sakonè' èdhi, dhika sanonto pon abinè jhughân ka pangantan binè'. Dhika na' jhâ' atokaran, mon sè èdhi ghârrâ, dhika sè malemmes, ana', sabâb lakar wâjib rèng binè' malemmesan rèng lalakè' sè raddhin. Bân polè rèng binè', jhâ' lèng-nyalèlèng pangantan binè', jhâ' atokar èstèna. Jhâ' patodus rèng lakè' dâ' ka orèng na'. Dhu, sènga' dhika jhâ' lanang ghâlâ. Kodhu tao dhika na' ka kabâdâ'ân. Madhâ pacokop, najjhân rèng lakè' aberri' sabâlânjhâ'ân. Dhu, madhâ pacokop, najjhân rèng lakè' aberri' sabâlânjhâ'ân. Nyatana pon osana sanontona dhika pangantan. Sanèmangna pa'asana èdhi, napa polèna Suhatiyana? Hasan sareng Mardiana, acara pamasrahan otabâna acara tèmang panganten ampon èlastarèyaghi. Malar moghâ ana' panganten sè duwâ' èparèngan ajhudhu pastè molaè dhunnya kantos ka akhèrat. Kong-langkong malar moghâ èngghi ka'dinto bisa'a ngala' parèngèddhân sanaos lèbât dhâri pang-parèghân Cak Marhamu Wardianto jhughân Muhammad Ais. Kadhâna toron.